Mon âme s'effondre dans mes larmes innocentes. Abattu, insulté, ignoré, dénigré. Je me sens faible à travers ces paroles féroces. Des larmes, des sangs qui me rendent indépendant sans les vouloir. Aussitôt que j'ai m'élevé, aussitôt que j'ai quitté la famille. Aussitôt que j'ai défendé, aussitôt que j'assurais ma survie. Aussitôt que je ne devais tuer, aussitôt que je devais rassurer des vies. Mon âme ne peut mettre une pause. Mon cœur écrit et pleure aussi fort pour une cause. Le peuple pour qui je suis un guide, ces mêmes peuples me tuent en laissant un vide. Et moi je prends la parole en tant qu'épingle slammer, et non pour justifier la cause, mais pour y mettre en cause tous ces crimes. Tuer en oubliant votre refrain, debout citoyen alors que vous ne faites même pas référence à votre hymne. Ces textes n'est pas pour une discrimination. Ces textes est un hommage aux martyrs qui ont lutté pour votre avenir. Combattre la justice pour qu'un jour tu écrives ton histoire sur page blanc en noir avec un sourire. Poursuivre tes rêves sur un chemin aussi clair, ouvert et rassurant. Une vie de joie et de paix, une vie sans guerre et sans violence qui t'a offert ces casquets bleus. Mon cœur réclame nos héros, mon cœur acclame leur bravoure et leur courage. Aux enfants ils ont appris les partages, aux adultes à se défendre face à ces droits. Leur courage restera une flamme dans nos pensées qui sombrent dans la rage. Hommage à Zaïda Catalane pour l'inspiration faite aux femmes. Un esprit ouvert qui déchire mon cœur dans le fond d'une fosse. Un départ tragique qui a éveillé les âmes faibles des femmes face à ses droits d'être ambitieux. Mes pensées à Michael Sharp pour son martyr qui surgit mon âme dans l'encre réfléchie de mes écrits. Alors je tiens à te dédier ma plus belle phrase ici de ma plus belle flamme de vie. On n'a pas peur de mourir quand on sait qu'on a bien vécu. Rassurez-vous qu'on a bien vécu une vie remplie d'inspiration et d'honneur. Le courage inculqué dans nos mémoires restera le plus beau parfum à meilleure odeur. On meurt, on y vous oublie, et sur vos tombes on y jette nos cœurs. Et si un jour j'ai vieilli, ma plus grande joie sera celui de vous avoir écrit. Vos images défilent encore dans mes veines remplies de sang bleu. Au monde j'ai décrit un bref portrait de vos sourires qui éclairent nos vies à venir. Une mort qui a tant fait pleurer des familles et des nations. Au petit réveil, votre départ est un envol qui brille des mille feux. Que toutes les flammes peuvent s'éteindre un seul de vos souffles. Votre départ fait pleurer crier les dieux et déesses. Et sur vos tombes que je brûle des mille feux. Votre départ m'a cloué sur une palette que ça m'a rendu muet. Au-delà d'une ardoise, je peux exprimer la joie que vous m'avez apportée, comme celle des vagues qui s'agitent parce qu'elles sont toujours ivres. Au bout du monde, je veux vous poursuivre. Dans le fond du cœur du diable, j'irai chercher ma joie de vivre. Don't cry, blue blood.